Mayang kolni kania Mizo Grammar Society yemi kha kania he voina hian hengte hanjir hole ila kan hantia grammar hi enge ni tia tangin hengte hi kan soi chodo na ni amalama khanin video tren khata grammar dan manga zia dan chungchang te zia zum le zum lo tu te kan han soya khanga khanin grammar dan te chu mihringina kan du dan na kan siam thelom kan pi le puten grammar an thiam lo grammar dan an siam hlei nem ti te le engemo a oma wangin grammar chungchang hi tun tuma chon han soi fe hi trulin kan han thria a hei mithen khat ziak mi lem lo po grammar ti chungchang han soi hrim hianin nerngal hi kan oma nge ni azia dan le grammar rules mitthla pa khanin nerngal tlat thi kan thina grammar hi dik deu fuk ami tong va correct na emo dik fuk atong na le zia dan dik lo te mi zia dan dik lo va soi sel na ringot ang chi emo chu tiang zong ai dan chu deu thina chung chu kan puta wang hianin kan soi sel thi ni te na langa grammar je dik tak kan hriat lo wang ni hian alanga grammar chu mi soi sel na ringot emo thumoi po ve lo ti deu nget ngut dik fuk lira tong na kan ngai deu ni hian alanga heng grammar je kan hriat fu lo wang hianin grammar han ti hian kan ner ta deu tlat thina ziak mi te po ziak mi lem lo po he hianin kan tonga literature ma kan son na tur hi ati thuan op ni hian alanga chu wangin tun tum chu hetiang chungchang hi kan soi thung do na ni azia dan te chu heta mitthla phak pola ni ri lova ala hla a grammar trobul a philosophy te po hanti khanglangila chulam chu soi kan tumanga ji atur po atam vak lova grammar hi enge ni ti hi kan rephot maila hei a definition a hril fiana rang hi dictionary ate kan mutrewa heng kan han soi te hi tunlai tong takin fact check thei vek ania internet te kan nei thato a grammar definition rang hi omma se pakhat han la chuak te la kan hriat lar deuh te pawh anianga Oxford dictionary na hril fia dan chuanin grammar chu tong hlom pum puile a in rel dan the whole system and structure atiani tong hlom pum puile a in rel dan te thu in cherem dan syntax le thumal lo pian dan trobul le alo dang lam chho thei dan chu tiang zirna morphology le alam dan chungchang te a je chungchang te a huamani chu Oxford dictionary in arhil fia dan ania chu mi je chu kan zia ma dai hian grammar trampo kan hriat ma noun hi enge ni ti po kan hriat ma in kan tonga thileng po kan soi chhuak kha grammar hian a huam ngal tlata wa pani ti po kan hriat ma grammar ti tong kam po kan hriat ma hian eng ming po phoila kha grammar hian a huam ngalani ti kha soima sak kan du a ti chuanin tong hian grammar anem ti hi zona ve fowani tong oma chu grammar mangin kan va soi fi alom ti hi adik chu dik chin chu oma amero chu ai thuk le zual chu kan ngai tu angai ni tong hian grammar anem ti hian lo zot thin to a America rama Linguistic Society of America khon mi thiam pani Sandra Chung le Geoff Polam an oma linguistic lampanga mi thiam engani professor annia anni nan soidan hi tianan soile mail asap tong tur om veka mi then khat chon he tiang an soi thin hi in hremai theiani chu tiang khatiang tong chon grammar nei lo ti hi amai ro chu hei hi eng tong ama thil dikani lo an ti top mai ni sentence siam tura thumal kan che khom dana hian in khuwa khirna dan rem dan bi restriction a kha a om veka chu syntax in ha na bul hi ani a syntax chu thu in che rem dan grammar kha ni hala anni pani hianin a zia chuanin grammar tel lo khanin tong kha theilo tong khanin grammar kha nei ngal nge en ti na tukani a ti chuan ti hian ngai tu zel taila khang thu in che rem dan te khang chi rang tel lo khan tong kha a thei si lova
kan pi le putin grammar dan an cmm ti po hi ngai tu taila mizo tonga chuan ti hian kan ngai tu ta a en ti nan dokan moi tak ti hi ziak taila dokan moi tak ti hian dokan soifia tu moi tak ti hi adjective phrase ania dokan zo a hian mizo tonga chuan kan ziak thina kan soi thina ni kan zia dan kha chu ngai tu lu tuk polangai ri lo dokan moi tak kan tia moi dokan tak tia mo moi tak dokan ti ne mo kan soi ngai lo ani chu thu che ringot po chen restriction kha ngal ta a in khwa kherna dan kha english ai ro chon amoi la ya hi beautiful table kan tianga dokan ti ma hian moi ti na kha thunga anni grammar a chuan adjective kha noun ma ta ke ni grammar a chuan adjective le adjective phrase emo ha noun dota thin ta ni chu restriction ngal kha ni ta chu eng tonga po hian a vek an ti lai chu ni ta ni ti chuan chu eng tonga po vek la ya chu eng ti ka lo piang nge tu siam nge a khan pa tu manan va siam le an va ti chua po ani lowa moi do kan tak kan lo ti lowa do kan moi tak kan lo ti na chan kha tu siam nge tu ruat chua nge tu rot chua nge ti kha va chui thei po ni to lowa abula chuanin tong alo pian rual khan alo top mai ni a je chu a in rel dan a structure tel lowa tong lo piang chu khi a thei lowa entinan babel in sang an sa a tong ti ran alo nia khanga tong sang lo piang chuak tharate po kha in biak bo na ta na mang tur chon communication atana kan man theina tur chon tong thar lo piang re reng kha in rel dan thu in che dan le structure mu mal kha ane nge nga ya khatiang nei lo tong kha kan la khe ve ngai me lo ke ni chuanin chuwang chon ti hian kan ti ta a grammar dan hi kan pi le pu te po khan an lo siam ran lo tu siam big ma avani chuang lo wa pathian in tong min pek rual hianin ta khana tel top maya ti chuan tong hian grammar a pian pui kan ti ta top mai ni a piang ma sa a grammar chu nu a chu tiang in ron om le lom ti kha kan pom dan ani ve lova tin han chui chon thil ni dan ani lova tong alo pian rual khan grammar kha lo piang ta a chu ti hian english sa chuanin language and grammar evolve together ti in a maya chu internet a tem chi rang han chekila chu tiang chu thil ni dan ani ti khalo lang don ta ni ti chuan kan pi le pu te na khan pa in grammar dan an siam lova tu ma na khanin an siam lova tong alo pian rual khan alo piang mai ani chu han rema sata ela ti chuan kan pi le pu te khanin jfl dai lo na soya grammar an thiam em maya an grammar lo thiam kha tun lai nam puite grammar dik tak ang vek hi ani ati top maya chumi je chu kan pi le pu te tong man dan thu in che rem dan le an thu che dan kalphung kha adik em nam pui ho te tong ai khan anep chuang lo ti na nia amai ro chu naw nan hran lova va pan khelova adjective phrase po an hre chuang lo ma se khang khelem lo khan grammar tak kha an tong khan alo oma khang kha chu aming kha tu nuan ron vo ani maya aming kan vo emo vo alowi mo atonga khan tong in rel dan structure kha alo dei to a chu grammar chu alo ni sia chu mi chu kan jung ngai tu thlen lo chuanin tong kha rang da in kan da grammar kha rang da in kan da grammar soi kha then kha chu kan ner tlat maya tong moi sa ti kholo tu emo te kan dita ni ma se chu tiang chu ani lova kan pi le pu te thu che moi tak abik takin adjective double adjective ten mang thiam ema lu sei tronga chuan khang kha grammatically in amoi zia kha soi thei zo kha tin a chiang du em ani ti chuan grammar dan hi tu siam hran pa ma ani lova kan pi le pu te lo siam po ani chuang lova tong kal phunga khana til sa topa tong kal phung kha grammar ani kan ti don ani chu han soi fia bel le hlekila helai hen kan hmuwa do kan moi tak ti te kan hmu a khami tong kal phung tak kha entinan in moi ti taila do kan lian ti taila hei hi mi zo tonga chon kan soi dan pa ngai ani a
champhai no pang achi dang deuh han rol zokila heta hi chuan no pang soifia tu hi champhai hi ani thunga champhai ti hianin adjective na thok thungani heng tiang chi hi chu noun ni sa adjective atana kan man ania chu tiang ni lem lo noun le adjective in ko pa ngai chi chuan adjective zok hi mi zo tonga chuan kan soi nu nung zok zela chu kan grammar dan chu ania chu kan grammar dan tak chu tongkal phung hi ni kan tongkal phung ani aba kha grammar ran pa kha om chuang lo chu ai chip le chip chiara tram hanga kan soi fia don chuan mizo tonga chuan noun dot adjective om ti kha rules mangin kan ju soi fia le a kha a soi fia na kha grammar ani thowa grammar rules ani ma se kan soi fia ma a tongkal phunga betel sa mizo tonga chuan adjective chu noun dot a omani kan ti a kha ta kha grammar ani ngal tlat bokani chu a to bul te ela a chung rila ani na chu alo ni ta a entinan grammar dan mangin tong kan te em ti hi soitel kan du boka grammar manga tong zia dan dikte kan soi hianin a zia dan kan soi main a tonga kan tonga hianin a om tel sa da ito zoka a tongkal phung mila kan zia khan grammar khalo dik tamaya entinan mizo tong te sap tong te hemi khovela tongkal phung tam zoka chuanin kan zia in thumal chu arangin kan zia ka amero chu thumal zong zia zom vek chi an ve thowa khang kha chu zia dan bi ka kan grammar kal phungain anglo ti na ani a chu tiang ni lo khovela nam tam zok ni nan langa chung chu thumal chu aranga ziak ani a chu tiang chu mizo po hi kan ni ve thowa grammar dan manga kan tong chua thumal dik tak kha grammar dan manga kan va hriat to a kha kan ziak rang thina ma se chumi azia hran le zia hran lo kan ngai to ma chuan ti hian ngai to tela grammar dan mangin tong kan te em ti lai hi azia dan juk mi thla tel to lo khanin entinan ruatan choa e ti hi kan lo kan tong kal phunga kan lam dan pa ngai chu alo ni ta ni heti hian tong chuak taila e cho ruatan ti taila hei hi tong dik ni in kan hriam mizo tonga hetiang hi om them ti ngai to taila e cho ruatan ti hi mizo tong po ni do nim mi awa mu mal lo ve no pang poi nan mang du lawang no pang tong zir tir po hetiang em chon an tong do nim ni kan ti ma yanga eng wangin nge eng tin nge dik lo ti kan hriat adik lo ti kan hriat na nar chu tong kal phung dik kan hriat sa subject ka oma object ka oma pronoun oma verb subject object pronoun verb mizo tonga tong kal phung om sa kan hriat sa mang khan hei hi adik thei lowani ti kha kan zu hreta ni hemi dik lo dan kan hriat theina chu kan tong kal phung hriat sa mangin kan tong kal phung hriat sa mang khanin kan te ta adik lo ti kan hreta ni chu kan tong kal phung hriat sa chu grammar ani tlat grammar chu tong hlom pum pui le a in rel dan le thu in che rem dan kha ani ta ni ti chuan then khatina an soi thin chu ni chuan grammar dan in tong hi kan te ve lova tong kal phung mangin kan te a chu ta tang chuan ji dan po kan hremei lom min ti khum te po an om thina tong kal phung mangin kan te a grammar kan ti reng hlei nem tong kal phung mangin kan te a chu chuan a ji dan te kan hre thei mai lom ti hi om thina ni a mai ro chu ngai tua chen chuanin thil nui za thlak ang lek te po nia kha tong kal phung a tak kha grammar ani mio wangin grammar dan mang si lovin tong kal phung mang khan ate thei lovani tong kal phung manga kan te chuan grammar danin kan te ti kha alo chiang ta a chu heta po ruatan chowa e ti kha kan tong kal phung hriat cha grammar mangin a chiang ta chu kan grammar ani a e cho ruatan kan ti chuan adik talo ti kan hriat theina chu he kan tong kal phung om sa
kan grammar sa mangkhan alo ni ta ni ti chuan heng hi kan riat chen alo ngai ta a kan riat tur chu an khai khom don chuanin he tong kalphung hi grammar ani a grammar hian tong hian language hian grammar a pian pui nga la grammar language and grammar evolve together ti kan soi ngal theya ten grammar da na kha a tong kalphung kha a ran pa in tu tene mo an vasiam chop lova a ran pa in vasiam hlei thei po ni lova kan pi le pu te pon an siam chuang lova a siam tu kha a soi thei lo a siam tu kan soi don ani chuan pathian tia kan soi me lo chuan a soi a siam tu tak kha soi chua thei pho ani lovani chu wangin grammar kan soi hian tong kalphung kan soi ni ti hria ela chu kan tong kalphung mila zia dan te zia zum le zum lo tu te kan han soi hian grammar kan soya tong kalphung kan soi ngal boka chumi mila kan zia chuan alo kan zia dan alo ruala literature po ma alo son thei thin ani ti kha tun tuma kan han zir ho thei chu ni sila tha ange alo me